Ошо ендәрҙе аяҡлаһаң, балаҫ һуғырға өйрәтәм тине. Уф, бирне әҙерләү ҡыйын икән дә ул. Йөн урап, ҡулдарым ауыртып бөттө. Хәҙер ҡабарып сыға инде. 1, 2, 3. 3 аяҡ ураһам бөтәм. Сөсөм. Әдилә, балаҫлыҡ йөн әҙерләйем тип, сәсһеҙ ҡалаһың бит. Теләш-кәләш кемгә кәрәк инде? Күптән мындаһыңмы? Юҡ, әле генә күҙ алдында пәйҙә булдым бит. Йөнгә буталып, минең килгәнде лә күрмәй ҡалдыңмы әллә? Кешенән көлөп торғансы, тылсымыңды эшкә ҡуш. Бер файҙам булыр ине, исмаһам. Ни бойороҡ? Әҙиләм ғали йәнәптәре. Мырсыҡтағы ендәрҙе аяҡларға кәрәк. Аңламаным. Сәлдерергәме ни? Аяҡларға. Яғни, урарға. Мин һиңә йомошсо малайҙыр шул. Нимәгә ҡылтайҙың тағы? Мин һынлы сәнғәт белгесе, аяҡлаусы түгел. Ярҙам итәһеңме? Һинән ҡотолоп булмаҫ. Итәм инде, итәм. Һинең арҡала ҡыҙҙар эшләп йөрөйөм инде бына. Их! Хәтерәй! Күптән һиңә ҡушырға кәрәк булған. Ҡулым да ауыртмаҫ ине. Бала тыуырға өйрәнгән килһә түҙәһең инде. Йөн аяҡланым да, эш бөттө тип уйлағайныңмы ни? Тағы нимә эшләргә? Уныһын Сәйет баба оҫталарынан һорарһың. Туҡта, мине бит Рабиға инәй көтә. Беләм көткәнен, беләм. Киттек улайһа. Әйҙә, киттек! Алай матур итеп эшләп утыралар, эштәрегеҙ уң булһын, ырамлы булһын. Оҫтарып алғандар хәҙер. Өмөр буйы бала туҡҡан тип әйтерһең. Яңылышып та итәһең инде. Булай инде үтәҙерәк. Сәйет баба ҡыҙҙарына сәләм. Сәләм, Сәмәкәй. Мына бит уңған ҡыҙҙар белән эшләгәс, мин дә йәшәреп киттем. Хәл-әхүәл нисек инәй? Ҡыҙҙарҙы эшкә өйрәтеп буламы? Һаубыҙ. Ҡыҙҙар үҙҙәре бик егәрле бит. Бына ҡалай итеп, матур итеп көйҙәр эшләйҙәр, балаҫтар. Ирәнсеккә тағы ла бер ҡыҙ килтерҙем. Әҙиләне. Һаумы, Рабиға инәй. Бына йөндәрҙе аяҡланым. Аяҡланыҡ тиң. Барыһын да һөйләп бөтмәй инде. Ауыҙыңда бер һүҙ тормай. Эрекәс, кеше алдында шәбәйе лә китә. Сөнөкәй, ярҙам ит тип инәлгәнен онота. Ай, балаҡай китте лә барды бит әле. Эй, юҡҡа ҡайғырмағыҙ. Үпкәһе бөткәс, килер әле. Ул тип, эште туҡтатмайыҡ. Был станок бөтәһе бергә урынағас тип атала. Быныһы борғоса, быныһы тараҡ, быныһы көрөҙ һәм буй ептәр, йәки оҙатылған еп тип атала. Ә бына арҡыры килгән беҙҙең ептәр арҡау тип атала. Был йондоҙ аса тигән биҙәк. Йондоҙ орнаменты ул күҙ тейеүҙән һаҡлаған һәм уны туйҙа бүләк итеп биргәндәр. Сөнөкәйгә бирнә нимәгә инде? Кейәүгә сығырға түгел. Ҡыҙҙар
Arahında şöveydeler gitti. Hazır turam indi bir özüm. Boya batur kirher isen erkek tawhalabız. Mana burun türlü ulen menen boyaganдар. Mana taltan hara boya ustarga teş. Qara bürlügenden güren boya algandar. Nыкта булган уңмагандар. Bir yarım saat yaylap buna kaynarga teş. Ada halkın hoga salı sayahat bilen. Kildin mi? Hinin arkala. Kızlara şeşlep yürüyeyim indi buna. Yigitler eski işke tutun hangini ol. Yine kim tuta? Kim tutaymış? Anlamamışka halışkan dula birov. Birine edirlegende malaylar katışmay. Onu gına bilem indi. Hine göz kulak bulurga kerek de indi. Mine karavsı gerekmey. Ulay katı hüleşen giten. Hayır giten. Barhın. Yetiş buldu. Mana kızlarım hazır balas bulurga öğrenip altıgat. Her bir kızın handığında balas bulurga teş. İney, hinin birinin var yine mi? Elbette var yine kızım. Birine balasın eliyle haklana eli iskirgen inte. Mektepte okugan tavuk bir apaydan urunaga salıp durup uyga alıp kaytıp udum işlep altın balasın. Edile kadın keyiz basu, balas suğu başkırtlardın en bırınkı kesibi hüneri bulgan. Dünya kötüsün uğaylı, yılıp bulgan balalar şunta tegere birip uynap üşünmegender. Selametlikka ziyana yok indi. Selametlikке ziyanı yok, fayda hemen başka. Әһәд нисек элекке орнаменттарда иҫләйһегеҙ? Элекке онотулмайын тул кызым. Үндә үде килеп сыгып тора. Отталар да күп булган. Үде бидең авылтың орнаментлары бар. Менә Юндода безнең Сәйит баба авылын ташлagandar. Элек күберәк буй баластар куллангандар. Ә буй баластарның төстәре бәс, һоры, һары, аҡ, сөнки улар табиғи төстәр булган. Һуңыраҡ инде төрлө орнаменттагы биҙәктәр дә барлыҡҡа килгән. Асалы йондоз баласы күҙ ҡарашынан һаҡлаған тиҙәр. Кызым, шулай. Күҙ ҡарашынан нисек һаҡлай? Көйҙәргә төшөрөлгән аталар йәш килендең йортонда күҙ тиеүҙән һаҡлаған, яман уйлы кешеләрҙең күҙенән һаҡлаған инде. Шуға ла уларҙы туйға бүләк иткәндәрҙер инде. Бик дөрөҫ шулай булған.
Семәр күргәзмәһен башларга ла була. Аппликация төсле кагылдан эшләнгән. Өфенән 7 яшьлек Данила Ивановтың эше. Композицион яктан бик оста корылган эш. Аппликацияларга предметтар бер ясылыкта гына эшләнмәгән. Алгы пландагы янлык коштар күләмле, аркы пландагы агастар бәләкәйрәк итеп эшләнгән. Сагы йылы төстәр кулланып эшләнгән бу аппликация миңа охшаны. Калай матур эштәр! Хайбулланан 8 яшьлек Розалия Ибраһимова ебәргән уларны. Бер юлы эш. Һәр береһе үзенчәлекле бит ул. Бу эшне карагыз әле. Нимәнән эшләнгәнен беләһегезме? Тозлы камырдан. Ә булары Вак Мәридән калай матур пальма менән сәскә эшләгән Розалия. Йылкылдап, күздән явын алып тора улар. Вәт шәвәй. Түземлек, осталык таләп иткән бу эштәр миңа охшаны. График хүрәт. Пастель менән эшләнгән. Өфенән 7 яшьлек Илина Юсупованың рәсеме. Көтү дип атала бу композиция. Әби менән бабай якындарын көтүп утырганга шулай аталалар мөгаен. Так. Пластилин ташбака, Мәрдин күбәләк. Икеһе лә искиткес матур. Әлиянең аппликациялары миңа нык охшаны. Ул бар күңелен һалып, яратып эшләгән бит. Кариделдән 12 яшьлек Регина Ямалованың рәсеме. Яйде хүрәткә һалган Регина. Дөресрәге, свештәрен иярткән тавыкты хүрәтләгән кызыкай. Хүрәттә яшел төс өстендә китһә лә, күп планлы булгас, предметтар яшел фонда югалмай. Миңа охшаны. Так. Кайһы эште егүсе итеп билдәләргә икән? Әдилә булһа, ярдәм итер ине мөгаен. Мин монда. Калай тик? Эшкә өйрәндең дәме ни? Бер көн эчендә бала сугып өйрәнеп буламыни. Ул һиңа юк барыш түгел, Казарский булһала. Я, улайһа, бала туу тураһында нимә беләһең? Һөйлә әле. Баласты һарык йөненән һугалар. Интәүдә иләнгән йөнде буяйдар. Баласын ерлеге кара булырга тиеш. Кызыл, яшел, һары төстәр баласын төп төстәре. Һин киткәсне барыһын да үзем һораштым. Теләк булһа, өйрәнергә була. Ә һиндә теләк тә, тырышлык та етерлек, Әдилә. Юхаланмай гына әйт, ниндәй ярдәм кәрәк? Беләһеңме, Әдилә? Семәрдән еңелсеһен билдәләргә кәрәк. Кайда күрһен? Ниндәй эшләр килгән? Калай матур агас. Һиңа охшанымы? Охшаны. Әкияттәге әби менә бабай кемде көтеп ултыралар икән? Сагы төстәр кулланып эшләнгән бу хүрәт күңелде күтәрә. Рәхмәт, Әдилә. Калай еңел генә хәл иттең дә куйдың. Шулай итеп, бүгенге Семәрдән еңелсеһе икәү. Илина Юсупова менән Розалия Ибраһимованы Котлайбыз. Дуслар, Семәргә сагы хүрәттәр, оста кул эшләре ибәргә онытмагыз. Адресыбыз Өфе калаһы, Гафури урамы 11, Тамыр студияһы, Семәргә. Хушыгыз!